Bintiduus de friaxu duamilla e dexiotu saludi beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun sa pagina politica, Carbònia, ddu scint giai totus in citadi, martis su Consillu Comunali no s'est potziu fai poita nc'est stètiu sa sa suspensioni de is traballus e s'annullamentu a pustis est acontèssiu chi is assentzas fintzas in sa majoria funt aici medas de non podi premiti su traballu. Est craru ca nci funt polèmicas, sa majoria narat chi est stètiu sceti cussu si zerriat incidente di percorso ca barrancus non nci ndi funt, po su centru manca invecis e po is listas civicas seus de fronti a un'atra crisi comenti funt acontèssias giai in su tempus passau. Fueddaus de traballu, is sindacaus ant tentu gosu de su passàgiu de s'Alcoa a sa Sider Alloys, però mo est su tempus de is atòbios intra sa noa sociedadi, nant, e su Ministeru de su Svilupu Econòmicu, prus che totu po si cunfrontai a pitzus de su pranu industriali. In una nota sindacali nant is sindacaus chi est tempus de garantì su rilànciu industriali in su territòriu po sa produsidura de s'alumìniu primàriu chi podit diventai s'ocasioni de su rilànciu econòmicu de su territòriu. E andaus a Sant'Uanni Suergiu, calincuna centinaia de personis a is a meria partecipau a sa manifestatzioni aparixada de su parroco Don Tonino Bellu, una manifestatzioni fata po denunciai sa precariedadi de is servìtzius sanitàrius. Su parroco non fiat solu, a lestru at tentu S'aprovu de parti de s'amministratzioni comunali presenti cun su sìndigu Elvira Usai ma ddi fiant fintzas is assòtzius socioculturalis de Sant'Uanni a pustis de sa fiacolada chi s'est strogada in is vias citadinas nc'est stètiu su cuncentramentu in pratza aundi nc'est stètia sa denùncia de is motivatzionis de sa manifestatzioni prus che totu s'est fueddau de listas de abetu longas po fai unu ricòveru ma fintzas po fai una visita specialistica. S'est fueddau de repartus de ispidalis serraus e mali aparixaus e s'est fueddau fintzas de su poliambulatoriu locali chi est in stadu de abbandonu e prus che totu s'est fueddau de is viàgius de is citadinus obrigaus a si tramudai fintzas a bortas de su Sulcis po lompi mancai fintzas a Casteddu po podi fai una visita. E fueddaus de limba mama est stètia afestada in sa dì de aiseu in Tàtari e in Casteddu. Festa de sa limba mama, su tema scioberau de sa Regioni est stètiu sa trasmissioni intergeneratzionali de sa limba, iscolas e famìlias a cunfrontu. In Tàtari s'assessori de sa Pùblica Istrutzioni Giuseppe Dessena at presentziau a s'atòbiu in sa Universidadi in su Dipartimentu de Scièntzias Umanìsticas, in Casteddu invecis a sa Mem Una caccia al tesoro linguistica fata po is piciocheddus de sa scola e sa proietzioni de is films in lingua sarda cun s'agiudu de su sportellu linguisticu regionali e de sa Cineteca Sarda. Lompeus a sa pagina de is noas de utilidadi, andaus a Carbònia a sighiri su calendàriu de is atòbius aparixaus de s'amministratzioni comunali cun commerciantis, imprendidoris e artigianus de sa citadi po lompi a s'istitutzioni de su Centru Comerciali Naturali aundi su Comunu de Carbònia est sòciu onoràriu. Custu meigama a is tres in sa sala polifuntzionali de Pratza Roma, s'assessori a is atividadis produsidoras Mauro Manca at a fai su resumu de sa situatzioni e at a donai contu de is adesionis giai lòmpias de parti de is imprendidoris, de is comerciantis e de is artigianus chi ant giai cunsignau sa modulìstica po brintai a intru de custa aina po torrai a fai parti su tessuto commerciali citadinu. Abarraus in Carbònia, su Comunu informat ca in su giassu istitutzionali funt stètias publicadas is graduatòrias po is contributus, rimbursus, spesas a viàgiu a is studentis pendolaris chi ant fatu is scolas superioris e cussas artìsticas Po s'annu duamilasexi duamiladexeseti, graduatòrias de rimbursus spesas funt stètias publicadas fintzas in s'albo pretòriu comunali e in sa sei de s'Ufìciu de sa Pùblica Istrutzioni e in is seis istitutzionalis de Bacu Abis e de Cortoghiana. Custa fiat s'ùrtima noa po oi, gràtzias a totus de essi sighiu Noas in Curtzu, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.